Joto Kaubru YT channel no nai tongnai rao no khakchangmo hambai yaphaihphi ou. Tini yo khe jang aini yagra khaoh bai nuh tong khna chini ayong klasi bo, bung khe keha aokchai ni mdeih yo bung je simo sing ringmo sing sa ye khnari nai bo aokchai kauma thai khe, ba chung aokchai ongmo, chini Bru sangsari ake phuh wo chung Bru achai kha matro puktui phuja no tui ye drao saphai, tma jama phuja khe saphai, nouhkhong le tma, khangma khangsa le tma hingmo kaukma rao no jang ayong sa khna nai. Abo kautma wo hahlai ye khosning skang wo chung bini sningmung rao sa sning ye lagra na, bung le buktui para wo tongphi, bini mmung le tma phi, akhe bung aokchai le bo sipsuh ong hala, abo rao pho chung salai thanng nai. Khe taoh wo chung bung no bini sningmung rao sa sungnai legra na, ayong nung buktui ye tong, hing khe nini mmung rao le tma phi abo sa, chini nai tongnai rao no sa khnarigra di. Ang khe 1966 Ingraji yo achai ou, ro Damsora wo. Khe taoh wo pho Damsora no tong ou. Hing khe Damsora tongmo, Damsora keha khebu branch ong ha, abo ni branch wo khe Boiragi hing pho tongphi ou, Horiong para hing pho tongphi ou. Are pho ang so aini harung haphai khe Damsora se. Are ong ba ye 1966 Ingraji hoite yo ang achaimo ni taoh wo lasing ye khe 58, 59 rao running ong ha ska de aini bosor. Aini bosi. Aini mmung khe Narod Joy hing yag ou. Rosimpha ni bsala. Mmung khe Narod Joy. Bsa mmung khebu Bidador Mpha. Bsu mmung khebu Kamini Bchu. Are hing yagphi ou ano khe. Khe nrao khnamai khna bini para khe bo Damsora se, bo Damsora khe buktui nrao siyang mai nai, bo khe Assam ni Damsora, Assam hatheh ni Damsora se, bo khe Hailakandi district wo khoh tei ou, bo haphaih khe. Hing khe taoh wo khe bung bai kauma salai na, bung khe aokchai keha krung, bini aokchai ni kauma thai no, bung aokchai tma tma niyom achar tui abo le bung no sung ye bung se si nai. Hing khe poila wo ayong kla no sung nai ang, achaimo nching yo thoimo jora le chini Bru le tma tma phuja khe phi, bo Christian hah ya kho, Buddhist ya kho, tre nana nana dormo no tui ya kho sning yo le chung le achaimo nching yo thoimo jora wo le tma tma phuja no khe phi. Abo khe ang sijamo jora se sa nai. Hing khe koyekjon houhgra zagra aini slái magra phagra sa khuinang jamo. Deblokhi Debtoroni brao khe mkhunoi pho. Abo Tauching Choungma. Abo Sibrai Hangrai hing ye tui wasung tui khaulai ye tui rainglaimo. Abo ong phuh wo khe nung naha no lanai de, hing khe la ya. Achaimo bangba brekhe laphi mai ni hing ye Debtoroni khe hing pho. Hing khe abo brao thanng ye tui mainang ya ye wata tui, ata tui hing phuh wo khe, wata nungba lanai hing mi de hing phuh wo khe, abo uchih tre abo matang tui yari mairang wo matang tui khau ni thanng phuh khe abak langmang noi, oi khe tausao tong phu ska. Abo ong phuh wo khe, hei, Debtoroni nungba tma khe phai mi, ang ha nao se tui kanja mi thui thoinaiha. Hing khe ang ha nao no lanai hing nung soito joban no nung kose ra di, hing khe lasi nai, ang ha nao no lasi nai. Hing phuh wo khe abo tui nung hoih thing yo khe Deblokhi bai Debtoroni brao mkhunoi khe houhnang thanng phuh wo khe Manya Manjouh hing baihkhlai phai ha ska. Manya Manjouh hing ye aphi khe achai phaimo ba ska. O abo rao pho aphi, jang pho aphi se ska. Abo ar khe ye achaikhlai phai phuh wo khe, Sibrai khe ba le bogrong raja ong tong pho, Hangrai khe ba le tui ong tong pho ska de. Hing khe Sibrai Hangrai hingmo le apa Sibrai amo Hangrai mai hingmo le Sib Durga ching khe. Sib Durga ni se ongkhlai phaiphi khe, abo Manjouh ha ni, Manya Manjouh ni bsa se Manya Mnusu ongkhlai phaima se matang tosa lausa tanoi tatang ka khe koi muiba se khna ska de. Abo muiba se phuh wo khe hingphi pho brao khe. Tma ong mi athingtha ribu athingtha chámai ya, khangrai ribu khangrai chámai ya, athuh ribu athuh chámai ya, tma ong ja nang mi hing khe, bogrong raja no se kau sung nai ra di hing khe Sibrai no sung mi ska de aphuh wo khe. Hing khe Sibrai khe sa, tau bo thai bu tau la ye, makphai bu wouh la ye. Ang baoh ye, abar khe ye, khangma khangsa le tma no khangphi ya nai, hing khe, tini, kangsari nakati, bangbari hangati. Tini kchak ti, ksom ti, tini himba kchak bagrama, ksom bagrama. Houh wo sa de, satla de, jorme naiha, sabri de, jorme ja nai. Being ta khe di, ksong khe ja di. Tini tauma tui dei khe di, ukma ba dei khe di, hingnai khe abo Sibrai hangrai se hing phuh kha, Sib Durga. Abo hing phuh wo khe, bo khe, hing yagphi ha kangsari nakati, bangbari hangati, kchak ti, ksom ti, tini himba kchak bagrama, ksom bagrama hingmo khe, being bumi onglai tha ska. Aro nching yo. Ar khe khe di, hing khe koinjang tal, ta tham ta broi ta ba ong sa khe koin aphi haing khasa ye ma tong khe koin mui ba se ya ong sa tha na ska de. He, ar khe ye prothom sihkhla phuh ni houh wo aphi jormo ong phuh ni phuja khe being bumo hing tong ou ska. Abo ni pore yo khe aphi mai sanaiha ska de. Aphi mai saphi khe ba le tma ongphi nai, abu sumo ong saphi nai ha ska de. Abo abu sumo khe tma. Abo khe, Sri Sukundrai, Sri Bukundrai. Mani soinai rao, mani taohnai rao mtai kthar. Abo ni paiphi khe Sri Kalakhi Rajama, Kalakha Rajama. Abo ni paiphi khe Amung Songrongma Thi Rajama. Soinai rao taumang noi, hing khe, Tuibuma taulama ha, Songrong tauma ma ha, tauma broi se ndi ska de, aro wo. Are khe abu skaohlaiphi ha ska. Abo ni paiphi khe tre tma ongphi nai, abu skaoh paiphi khe tma ongphi nai, brao no bacha ka nang saphi ha ska de. Phathi lang baoh bai khe jing ni obo, phaohrang blai ong ba, chama thoi blai ong ba. Khe se khumtrangma khe ou ska. Abor khe khe ye wa khau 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 khe taukha khu khe ye abo khe, tholoi kha boloi kha thana sima bana sima re ongna phi tha ska de. Bacha ma kaphi ha ska. Khe ayong bacha kamo le tman ba o ma kam klái. Bacha kamo khe abo kchak su le su ha, ksom su le su ha, to kaya lau kaya tma tmi. Being to dei to yang wano, being chu dei chu yang wano, being phaing tong dei tong yang wano, hing ye ma kasom se ska de, bacha ma kamo khe. Ar khe ma khe phi mi. Abo paiphi khe tre tongphi kho ska de. Abo bacha ka paiphi khe tma ongphi nai khongkhou hing ma kasa ou ska de. Khongkhou le tman ba wo? Khongkhou ba wo kamo khe tma ni, abo Sibrai hangrai tai phuh skang samo. Abo brao khe chámai ya nungmai ya ong thanng phuh wo, aphuh wo khe, abo no khe khongkhou no khe thana srima bana srima. Abo taula maha, tauma maha bai choptuh kola choungdari chomlai ja ye, abo khongkhouh kamo, abo khongkhouh kamo khe tma ong kami gian souh choung wano, burdi souh choung wano, bidya kom wano, adda kom wano. Tini chung boro haphaih hagra tang chá tong phuh le blong ni msouh msoi no se chini bustong taingso se hopnang lalai tong ou. Ang bo eknang buskang wo le khithai kroi ong thanng phuh le, stoithai kroi ong thanng phuh le, brekhe tongnai ala bidya adda gian ri mi ang bai khongkhouh ka nang ou hing khe phi ou ska de ayong. Asuh khe choungsaomai mi ne? Asuh khe se choungsaomai mi aken brouh. Are are ya aken brouh. Khacha khe se choungsaomai ou ang baoh ye, ang sijamo le bo se ayong, ang baoh ye tre le kroi ja hing pho. Khe chini taoh khe Christian tong ha, Okhondo tong tha ha, Sonaton tong tha, thik thik chini dormo le kintu ayong sangsari ni achar ni mote yo le Sibrai Hangrai, Mahadev bai Durga no chung no le pa pho pala ou, brao no no ma pho mane nai se chu nai ska de. Hing khe tini Buddho rao pho ongthou, Allah rao pho ongthou. Gona nai ri khe tma ongphi, ha spleh di. Toi chau di, tau chro ri di, hing yagmo le tma hing yag mi ayong. Brao pho o bo sangsari ni dosa le blung porboto wo tongnai le Sib Durga ba ska de. Ar khe ye brao dosa khemo se, o Narojoi bai, amare kisu puja koriya dao, hingma hingmo le tma ma hing mi ska de. Nang yag mse ska de brao pho. Abo khemo se, Buddho pho abo idrao ou, Allah pho abo idrao ou, Christian pho abo idrao ou, khe drao ongkau se kintu thik thik man le chune ayong. Ek number buktui, chune Sibrai Hangrai phaijamo ba, bo khangma khangsa ar khe tini, being bumo nching yo khongkhouh, abu sumo, abu sumo nching yo bacha kamo, bacha kamo nching yo khongkhouh kamo, ar khe to salai phaimo bai se, hathái chu rinai tong ou, kati chánai tong ou, mai khlumnai tong ou, khumchak kainai tong ou, hing khe nouhra khe nai tong ou. Abo rao mai khe sale ma khe somoi klau ma onglai phi nai skha de, ayong. Are ong ba ye chini Bru ni tuimungma khe bo suh se skha de. Are khe tuilai ja ye tong ou na chung khe. Khe, achaimo ni ching yo, taoh wo thoimo jora. Boro wo, je mai bsing sasa sa khnari ha. Hing khe taoh wo khe uchih, bo achaimo ni ching thoimo jora hingmo no, kaukma klauma khe hahlai ya mani ayong no sa kau baihso khe sung nai. Abo khe, puja le mung suh kha, bung rungmo simon jora le mung suh kha, chung tuke le naigra na. Poila achaimo ni ching tai phuh sa thanng mayong, obo ma being bumo ni ching yo, thoimo ni jora wo le boro le mung suh kha je nung simon jora wo mungha mungha khe taoh wo sakhouh thanng ra di. Jokhon apheih houh tong khe, hikta bai saikta lalai ye sayouh bai sala kailai ha hing khe, aphuh khe apheih houh tongmo ni jora khe gbeing bu nai douh. Gbeing bu pai khe tma ong nai, achai phi nai. Achai khe kumayouh rao le koi achaimo ba yaka thoing yo achouh ye apheih achai phimo ba skha. Aphuh khe kumayouh rao yak sumo pho tma sumo pho aphuh le puja asta le kroi skha de. Phurti khe nunglai jam na, join kta mai ja haba, tma mai ja haba hing ye nunglai jam mi skha. Hing khe abo ni paiphi khe abu suphi nai ha skha, kchah rju phai mi, ksom rju phai mi. Khe gbeing buma bai abu sumo khe dui. Abo ni paiphi khe tini aini bsu tla no, aini bsu broi no, mai ya mai ja mang pho khasouh ha. Tini ayuk kplung thaluk kplung khe nai, hing khe bacha kalai nai ha skha. Mungtham. Hing khe burdi gian, tini, bidya mehnai, adya mehnai, tini jati palo nai, bongso palo nai, tini being phakhlai wa tong pho, ksong khunsloi lau tong pho, tini burdi souhkchong no, Bisno souhkchong no, hing khe khongkhouh kaphi ha skha de. Mungbroi ong ha skha. Hing khe asuh khe abo aphe arang le achainai han le kathaoh phira ha skha. Hing khe mma mpha nouhkhong wo tui ye tongnang sing khe, rongtouh satrai saomo amung Lokhi Ronjon ni ma no tini stop khe ye tini khumba bai khe mchang tongnaima no khum bau nai ne. Are phi ya khou. Nung le mtai ktorma brouh se hing khe keo khe koi khuantha ya antha sa dei wo koi baroi yo msih tainai pho tongja ou skha de. Acha. Msih taimo emne taim ya. Bini bsa wo mtai ktorma ni brouh ong khe se bung taing ye sdai nai, are khe taing thaoh khe thoipai stha nai skha de abo. Binas se ong nai skha. Msih taimo are ya. Hing khe kati chánai skha de. Soinai rao, tuibuma, boni rao, songrong, buraha. Kati chánaiha nouhkhong swami ha skha de bo khe. Swami ha. Hing khe abo paiphi ye tre chung tma nang hingphi sing khe, hathái kchu hing ye nai khe Lundrai, Songkhotara ni ma, Kala Jibon no khe brao ma sakthang khe Shiv, Durga, Ganesh skha de. Abo no tuiphi ya. Lundrai no hathái kchu no mungha ri ye, kati mungha chá khe, chini sangsari ni achar le bo bai se khroh skha de. Bo se kintu baoh souh yama, si souh yama, chámo ni sahka tre chámchu mi, hammo ni sahka tre hamchu mi hing khe, nung, mai pho khlum thanng di, nouhra pho khe thanng di, tma pho khe thanng di, ar khe ya mtai le kathaoh mkroi ba skha de, ar khe song nang thanng ou skha de. Mato khathoi thaohmo le, kati mungha chá nai, hathái kchu mungha ri nai, bo khe nouhkhong tuimo ni. Hing khe achaimo ni jora khe taing phuh sapai ha le koi ang. Tini being bu nai, khe abu suh nai, abini khe bachak ka nai, abini khe khongkhouh ka nai. Khongkhouh khe yakgu thaoh wo ne? Yakgu thaoh wo, bung khe last. Skang thaoh khe ba le abo being bu nai. Abo le apheih houh tong phuh wo se. Achaiphi khe abu suh saophi nai. Abo ni paiphi khe bida ada tini toka ya, lauka ya, tma tmi tomo being dei to ya ong ano, chumo being dei chu ya ong ano hingmo ni jora wo khe bacha wo souhsa skha. Khe abo gian burdi bongso no palo nai, jati no palo nai hingmo ni jora khe khongkhouh wo souh thanng skha de. Ar khe se bo ar khe achaimo ni ching yo, thoimo ni jora wo khe ar khe ye chini sangsari achar wo ang sijamo ni jora se, aini slái tre sinai rao pho tong khna, sungkhruh ye nai di ayong. Khe khakchang ha, sa khnari ha, jang ayong aokchai bai. Hing khe tre mungha wo chung hahlai na. Sangsari Bru ni puja le tma tma, bo khe khangma khangsa, akhe nouhkhong suamo. Bo dalao ye khangma khangsa hingmo tongnai, hing khe nouhkhong ni puja hingmo tongnai, bo mung noi dalao ye, tma tma le puja tong, abo hingmo ma. Abo ta ang sijamo jora wo khe hna. Chini Bru achaimo nching yo thoimo jora wo ni puja khe bo ongphi ye nouhkhong tui tongmo ni puja. Nouhkhong khaha hna ne ta. Ta chosmi tampha kauthai yo nouhkhong khaha ne. Hathái kchu pho riphi ou, kati pho cháphi ou, baroi pho poing taingphi ou. Abini paiphi khe tini, o, tini soni puja pho riphi ou, tma pho riphi ou, ar khe tuimo. Kintu thik thik man le kati chá khe chánai, hathái kchu ri khe ri ya nai, Isor le keha baska de. Hing khe chung kathaoh ya ongmo khe tma, hing khe tini keo le koi yaknoima tuinai tong ou, tma tuinai tong ou. Abo suh hakcha mano le sapai pho bore si ya, ang bo ye, chune thik thik man le Isor amung Sibrai bai, amung Hangrai bai Apa Sibrai chung no khemo le hathái kchu ri di, kati chá di. Ma khe tuibu ma ba. Tuiyari mairang wo bung tongja ou. Hing khe abo kati chá khe mai se ha le koi sri kalak khi kalak kha. Hing khe ang le hathái yo tongjanaiha ba, ang le bogrong raja ja ba. Abo ong khe balundre amung songkho taraima hing khe ang aro ang mai simphi nang kha. Ong khe nrao man ya sa manjouh sa le bo bai se nrao drao nai se hing ya ja ou. Kintu abo bsih tainai tongphi yo, baroi poing tainai tongphi yo, ongmo le bung le chamchum de pho no si ya, hamchum de pho no si ya, abo le asta sagor se ong na tha ska de. Mule birkho, dale duita kuti kuti pata. Isor no le keha se mane nai, kintu blai bangmo sing le chini seba khe pho bore ya. Ar se ang bo ye hathái kchu bai kati chámo se main le. Are hing ya ha, khe nrao khnamai khna. Hing khe taoh chini bo khangma khangsa hing pho tongphi himba ayong. Khe khangma khangsa le tma ba wo khang phi, tma, ma jama samung nangphi mi bung le tma jora wo, khangma khangsa le mnusu no tma jama jora wo laruh phi mai, brekhe drao ri phi hingmo ma khangma khangsa ni pho sisa. Do, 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 do. Bo khe phuja hang ya mani. Mane being tai tma tmi. Ongja khe chini gona nai ri khe hasple di, phasak thar di hing yamo mani. Abo ni kau no sisa. Abo pho sa simchu phi. Hing khe abo khe are, ayong. Purbe phuh wo abo Sibrai Hangrai nching yo abo Deblokhi Debtoroni nching yo phai ye manya manjouh ongkhlai phai ha ska de. Aphuh wo khe Sibrai raja se nouhkhong sua hoih mi ska de, nouhkhong suamo mane kati de chája ha, mai de khlumja ha, khlumja mi ska. Aphuh wo khe Soityo juge khe ba le samsouhkha duari pho ska de. Treta juge khe ba le napouhha duari pho ska de. Bo khe chini Bru de klái. Chini Bru duari, aokchai ktor rao. Hing khe Soito, Treta, Dwapor jug khe Likai duari pho ska de, aokchai Likai duari. Abini khe bo chini Koili jug wo khe ba le Amanya duari ska de. Bung le thoipai thanng ska de, ta khe koi ong pho Amanya jug skho ska de bo, Koili pai ya kho ba ska. Are ong ja mi, aphuh wo khe baoh yamo tong pho. Manya mnusu. Tang chánai rao, song nungnai rao. Tini jungol no mungol khe ye tini toicha kho pho brao le kati khe nang nai, khangrai kho pho brao le tini toikhando khe nang nai. Hing khe tini haphung hakto no pho ye chánai, khur chá jánai. Are ong ba ye brao ni rokha ma le tma jat phi hing ye choungnai phi khe, abo samsouhkha duari, napouhha duari, aokchai Likai duari, Amanya duari brao. Tla broi duari duari koi Soito, Treta, Dapor, Koili baska. Char jug ni char duari no kthum ye khe mi Mahadev bai hing ya mpho Sibrai bai. Ma brekhe khe phi ya nai. Choungkhouh lalai mai ya pho ska de abo duari rao pho. Brekhe khe tma no sa, khangma khangsa khire sire tma tmi khe phi ya nai sa hing pho ska de. Are ya, nang phi mlei purthimbi yo ba. Hing khe aphuh wo khe Sibrai raja se Maikhlum hoih ha phuh skha de. Maikhlum hoih phuh wo khe, maikhlum wo khe, buktui buktui mtai hing sing khe, tini, Toisong rong. Abo ni khe se mainouhma, khunouhma, maikchama. Abo ni paiphi khe se ha ni thunai rao. Abo ni paiphi khe se uri khongla sing ye mapon ya ha, tapon ya ha lop. Khe tawa tharo kha nuh mala ma ha nang skha de maikhlum thing yo. Maikhlummo ni ktotha bo khe koi nouhkhong suanai rao ha na. Ar khe ye brao maikhlum phuh wo khe Sibrai raja khe brekhe ongphi patal ni broi khusni abo. Ahiriti koinama, Biriti koinama, Daigniboti, Jugniboti koinama, tini Akangkha, Bikangkha koinama, patal abuiso koinama, asuh no reingsa ye kathi bagra, phaikho bagra, koi mairung sainai pho brao. Tini laikhonai pho brao. Bolanai pho brao, broi rao bo ongphai pai ha na skha de. Abo ongphai phuh wo khe, abo maikhlum thing yo khe brao khalai mai ya a skha de. Sara tla rao se mai ou skha de aro khe. Aro khalai mai ya ong phuh wo khe abo thaitha thaiktoima khe, are khe abo Sibrai raja no naihoih hoih hai himle. Naihoih khe koi bosu muiping ksom laisroi himo tmaimo jing bohouh wo dai khe ba haphlao chá tha na chá. Mui da khuinang tha mi koi skha de. Aphuh wo khe, kintu bo Sibrai maha de khe msi skha de. Ang ba brekhe hamphi ya nai haing khe, abo Amanya duari no lahoih ye se, oho, chochoima sung na koi. Hing khe abo broi rao no numsa tiya khe, Uachu, chung khalai mai ya na, ar no khe jam no haing khe, khikhouh di nrao no ang chámung ri nai hing khe, maru khikhouh wo pho tau the nai, tauma ksom pho ri ya nai, hakhom tai pho ri ya nai, ha pho sple nai, phasa ktham pho ri ya nai, dainggong pho ri ya nai, dainggong pho sihkhla pho, jagra pho, abo pho ri ya nai. Ar khe ye ong tha le skha de. Ang ba ye khangma khangsa hang ya ma khe, houhdu, khadu, houhsa, khasa ong khe, tini muhphrih kongphrih, abo ongnaima khe, phasa ktham ri ya nai tong ou, hakhom tai ri ya nai tong ou, houhdu khadu khe ba le, abini khe ba le, tini ha sple nai tong ou, ar khe ye abo Sibrai se, ar khe ye banai hoih jam baoh ye, ma khanglai mi ayong chung khe, taoh wo khe. Ang ba ye se chung ma khang tong mi, ha ma splemo pho bo, hakhom tai marmo pho bo, tauma ksom marmo pho bo, broi rao marmo pho bo, dainggong marmo pho bo, maru khikhouh tau thaimo pho bo, khe but perete no moima thanngmo khe abo but se Sibrai ong tha, hangrai ong tha khe koi, moima tong le bung se banai mi skha de abo, Sibrai se banai mi. Bouh to thanng ni koi bung. Obo purbe chounglai phuh wo ma khe ma chá hing khe aro chi raisa ye banai mi, are ong thanng se ayo. Khe khna mai khna, bodei khe no chini Bru jati yo le ake ake le ong sa ye phaimo ba. Hing khe bo chung kmoih ya khou, taoh wo pho mkha tongpai khou, houhgra kaham rao le bodei khe no siruh tong khou. Bo chini soi toimo, kha toimo kroi hingphi pho, bo keha chini siya saphaimo, no saphaimo, taoh la sing pho chung khema tong khou, chung siya rao rung ya rao pho. Hing khe bodei khe se, hing khe, nrao khna tongmai khna ayong thing yo srai srai khe bo mchi mai nai. Hing khe bo ang chini Hindu ni baoh panda wo kau kaham sa ye being no haya samo kau ya, being ni dormo pho tre Christian dormo gbangma tong ou, are pho chini Bru sangsari jibon no chung, Hindu, chini bo, tau ranaima, boli rinaima, bo rao le chung le bo bai se drao ou hingmo ma kau kma si tini salaimo. Hing khe nouhkhong ni puja pho tai phuh nrao khna thanng ha. Hing khe Bru ni puja ktor the le tma hingmo ma thaiha bung no sung na. Khe ayong ma ta obo nouhkhong suamo phung thou, hing khe chini achaimo nching yo thoimo jora phung thou, boro ni bsing yo je khoh temo ma ong ha na. Bo jibon no kthang tong ksung ha. Boro wo ni puja ktor ther le tma ja phi. Acha, abo no ang sijamo jora na. Bchi ye lamai khe. Poila wo khe mma ni houhsing yo houh tongnai ne. Hing khe gbeing le bu nai. Gbeing bumo le mma no stoh sao msei skha de. Ta hayouh ang mai ja ha ne. Khe aini satla bai koi thuthai tha thulai ja khe sakplung nai skha de. Khe gbeing bu saomo le abo le mma no stoh sao msei skha de. Khakchangmo bai. Puja ktor thetha le buktui yo hing sing khe abo achai nai skha de. Abo achai khe bung le tma no tuinang ye thanngphi nai, bini sri jibon no le. Abo hing khe abo soinai rao no, soinai rao boni rao. Khe Toisongrung, Tuibuma. Bo khe Abu Sumon ching yo se mai ktor thaoh bung no sristi khe ye bung no susto khe saphaimo le abo se ktor klái ou ang le. Nung maikhlummo, bsih taimo, tma tong taimo, abo le nung tuimo sei. Kintu bini achaimo ni jora wo bini susto khe ye tnang thanngmo le, abo le soinai rao, boni rao, Tuibuma, Toisongrung, mtai ktorma abo bung no susto khe susohmo, abo suamo, abo se ktor. Puja khe mon khe, Abu Sumo, Abu Sumo se ktor thaoh. Abu Sumo ching yo mai sing ya khe nung hathái kchu pho ri di, phasa ktham pho ri di. Nang ya se ong tongnai ska de. Nung de romsaonai ha, ang de romsaonai, romsaonaima le kaje abo Abu Sumo se ktor thaoh ayo. Ar khe splái ou ang mchimo jora wo le hna. Khe khnamai khna, chung le choungnai, mata bo bsih taimo khe betha puja ktor, manoi pho ktor, tai yamo ou tau pho ktor, are hing choungmai nai bo se ong ya. Chung boro thik thik mchi lanma le nijer ni hampanda baoh wo khe ye khemo ong khe, Abu Sumo ktor hing ye sakhnari ou, jang ayong aokchai bai. Hing khe bono ong khna hima choung ou, sudu chánaima muithai mangso muiso abo bangmo bai le puja le tormai ya. Ma mi khe aboro manimo wo ktormo no se roma nai nang ba. Hing khe bo puja le spo raisa hingmo ma pho taiphuh sa khna, khnanang khna rao. Hing khe puja raisamo pho taiphuh poila wo sakhnari ha bo Deb Lokhi Deb Toroni hingmo are phi pho taoh sisa kathaohmo wo bung no, bo puja, Bru ni puja hing le spo raisa phi hingmo ma bung no srai khe ye taoh wo abo no thaiha chouh khe sungkhaoh nai rana. Khe poila chini Bru hing ye achai khe abo raisamo taoh sisa bo kathaoh tui kathaoh tui yo sakhnara di. Hing khe abo ang khnajamo jora hna. Aini achusong achuisong bai sa khuinamo houhgra zagra sa khuina. Ong de ong ha ong ya le sija ya ska de ang pho. Jamadogno Moni no, Brahmon no, Katobirjo Arjun bung jurdo khe phai phuh wo, broi knoi hui ye tnangmo se Koisop Moni hui tnang jam pho ska de. Abo Koisop Moni hing ye naiha hui tnangmo nching yo baphi hoihgramo se, abo broi no hui tnangmo ba hoihgramo se, broi keha tla keha aphi ba mi hing se khna ou ska de samo. Abo se Deblokhi Debtoroni de ong ha pho no si ya, sin le are pho, abo nching yo soito jug wo nching yo ongsa phaimo khe Deblokhi Debtoroni. Deblokhi bai Debtoroni brao, abo tui yari mairang, Sibrai Hangrai. Abo tui nung phuh wo houhnang phi tham se Manya Manjouh hing ye baihkhouh phi phai ha ska de. Manya Manjouh hing ye baihkhouh phai phi khe, mkhunoi spho brao pho. Abo no se Manya Mnusu hing ye chung no khe, purthimbi yo mchangmo brao pho hing ye hing ya jam pho. Are ong baoh ye, aboro nching yo no mai khe tini being bumo, abu sumo, abu supai khe bacha kamo, khongkhouh kamo, tini o kati chámo, lundrai rimo, hathái kchu rimo, nouhra khemo, tini baroi poing taimo, tma taimo le abo le mule birkho dale duita kuti kuti pata charuh chamchuruh charuh chamchuruh ong baoh ye tuithaoh mi hing kroi se, kintu main le abu se main sumo le, tini, Sri Kalakhi, Sri Kalakha rajama, Among Songrong Mathi rajama, tini, abo soinai rao tongphi ya de, Sri Sukundrai, Sri Bukundrai mani soinai rao, mani taknai rao. Bo se pura apheih keha bo achaimo nching yo poila susto khemo le abo, abu sumo ni, abu sumo se. Abu sumo. Hing khe bo spo le raisa mklái bo poila wo puja khe nai hing bo khe raisa nai khe Sibrai. Sibrai khe chung si thanngmo khe uaingsa kau bai khe Mahadev. Mahadev. Hangrai khe ba le Durga. Durga. Brao se tau bathai ni tau la di, makhmai ni wouh la di hing ye raisa nai khe Sibrai. Chámai ya khe naiha pho bung, ramri toinaiha pho bung, tori hoihnaiha pho bung, lauri hoihnaiha pho bung, Sibrai khe Mahadev sei, Sib sei, Sib. Ar khe ye brao khe achoi achu song khe sa khuinang ja o hna bo se lekha jongkha bu kroi ja, mungha bu kroi ja, ong khe abo le koi saoh pho bini baro Ramayon dei khe bu boi ganther bu ar khe bu khe temo kroi ja ba ska de. Ar khe ye khnaruh jamo no sajam hna yo. Khe khnamai khna, ayong ni khuding yo srai srai khe ye, ang nrao no pho naisao ye, bo no ong nai hing nrao pho ma choung nai, are hing ye ang asa khe ou, kma mi khe chini Hindu dormo wo le, je bung sa deima sroh khe se, je ang simon jora, nuhmon jora pho bodei khe no ma tong ou, hing khe tre houhgra kaham rao pho no bodei khe no, chung pah le thangha le ongpai nai, arpho sa juda rao juda rao ongphi pho, bo bai pah thangha tui thangha tuimo ma tongnai hing ye asa khe ou. Hing khe tini ni bo chini bo aokchai kauma thai, chini Bru thoimo, achaimo chi ye thoimo jora wo kautma salaimo le bo suh no ong nai. Khe jang ayong ni sningmung rao bo no sipai ha khe video kathaohma khaoh bai se thannglai sinai ayong. Khe nung bo aini channel wo phai ye kau saphaimo nung no bo suh somoi yakphehma, jora yakphehma wo pho ang no jora riphi ba we, nung no pho kathaohmo wo khakchangmo hambai yaphaihphi ou. Ma mi khe nung aini channel wo phai ya ong khe chung bodei kaukma rao pho khnalai ya ong kha mu, aro bo nini no betha khe hazar hazar khlumja ou, aini mkhrouh ni khum khrouh mthao se nrao le, aro mi nrao thing yo kautma kaham rao khnalai mo bo bari khe khakchang ye ma tong hai ou, joto no, aini video kathaoh ri nai ha, tre thaiha suh sanma de tong, ayong nung chini nai tongnai rao no tma jama samchu, abo samchumo tongmung khe sa ruh di. Acha, ang je sijamo no se saja ou, kromo bai deramo tongnang sing khe, abo no phlao ma le, nrao chini jati keha ni, bongso keha ni brouh se phloh nai, are pho, ang pho sipai mi hing ye ang pho tini Isor bai taoh khe yagmo le ang pho mtai bung jaya, atai bung jaya, are pho ang sijamo jora no sajam se, ang bo ye aini bsa rao, are khe ye thoi ye pho kaukma thoi yamo dei khe ye aini thing yo sungkhruh ye la phaijamo kaukma no, ang yaphaih ye brao no ar se hing khnaja ou, ayong hing ye ma rimo le, ang betha aini pho mung keha ong wanou hing ye, tini bung se are khe sanangphi ou, bung Bidador mpha se, bung kami ni bchu se, bung Narod Joi se are khe sanangphi mlei hing ye ang pho aokchai gusti, boido gusti, duari gusti, are ongphaimo bai ya, phaiphi mai ya hing pho, khangsa ye phaiphi ja ou, ang khe, khe tini beingtaih pho naisa ye phaiphi ja ou, ang khe ang sijamo jora le boi no drao tong ba hing ye aini bsa rao no yaphaih ye, ang bo ye joto, o sal kaham, hor ong khe bo sarui hor kaham khe ye tonglai ja nai hing ye ang kaukma boro no kathaoh ri ja nai ha bsa rao. Khakchang ha khe. Thi.